Ia rumang ni parjambaron na naeng pasahatonnami manggarar adat ni natuatua on hasomalan di hami. Ba tulangnami Sumbayak ma jambarna molo hata Batak na marhodong. Adong deba mandohon ondolan, adong upa suhut, hubaen hami ma goarna dison na marhodong. Ia jambar ni hulahulanami Saragi, osang ma rajanami na masa di hami. Di hamu hulahulanami. Santabi, tahe ma siantusan di hita hata Batak. Unang sai hupandokkon annon ndang iantusi hamu. Jadi, on ma na masa di hami. Di hamu tulangnami Sumbayak. Hulahulanami Saragi. Laos songon i ma bona tulangnami Sinaga, bona ni ari Sinaga. Tulang rorobotnami Sipayung. Hulahula na marhahamaranggi Sihombing, Purba, Saragi. Sude ma hamu marga na nigoaran i horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Di tingki on marpungu hita di inganan on rajanami naeng pados tahi, i ma ala naung marujung ngolu ama sian tongatonga ni keluarganami. Amang on asa tangkas botoon ma ingotonta margoar di tingki hangoluanna Darwis Manurung, mantan Bishop GMI. Na jolo maringanan di Hang Tuah. Jadi, hombar tu adat dohot uhum na masa di hami halak Toba. Molo matua sada natuatua, pados tahi ma angka dongan natuatua, tarlumobi tu hulahula, tulang dohot situan na torop, laho pados tahi mangarangrangi adat paborhathon damang na sarimatua on. Husungkun nangkin amanta hasuhuton dison rumang ni paranak-anakhonon ni natuatua on, mauliate di Tuhan. Tirtir ro maranak, tirtir marboru, jala nunga marpahompu sian borunami. Hombar tusi ma tulang dohot hamu dongan sahutanami. Disangkapi rohanami goar ni ulaonta na naeng patupaon marsogot ulaon sarimatua ma. Alai sangkap boi di hami rajanami, sangkap boi di raja dongan sahuta. Asa tung pos rohanami mangulahon i na tinuturan ni hamu rajanami do. Molo nung dituturi hamu hami jala satolop tu sangkap i, balas ma rohanami. On pe parjolo ma sinulu hata on tu hamu dongan sahuta. Ulaon sarimatua ma disangkapi rohanami ulaonta marsogot. Alai asa pos rohanami tuturi ma hami. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni hasuhutonnami marga Manurung. Nunga dipatarias hamu nangkiningan songon riwayat ni i ma amanami naung bostang di bagas jabuna di jabuan. Siala ni hami dongan sahuta tutu didokkon do joujoumuna. I ma didokkon natuatua, dibuat inang landoru bontar gotagotana, dijou dongan sahuta asa saundulan, asa sada siulaon, sisada pangulahon hita. Siala ni di panuturon sian hami dongan sahutamuna, na didokkon hamu nangkiningan sarimatua, dipaihutihut hami nangkin, dipaihutihut hami memang sian parngoluan ni natuatuanami on, natuatua on, dongan sa-STM hami sahuta jala nunga tangkas, i do lehekna, i do tohona, songon na diungkap ni ompunta sijolojolo tubu, molo masa sisongon on rupani, nunga diboto hami tong, dua dope, ndang na pajolohon, dua dope, i ma boru i naung marhamulian. Sada ma tutu dope i ma apala abang niba i, ndang dope marhasohotan. Siala ni toho ma i tutu i, songon na diungkap ni ompunta sijolojolo tubu, sarimatua ma sisongon on, sidok boti ma hami, alai annon pe, i ma hatanami ala sisada hasuhuton do hita. Alai patarias hamu ma tu angka horong ni hulahulanta, songon i ma sian hami dongan sahuta. Botima. Mauliate ma di dos ni rohanta, hamu hulahulanami dohot tulangnami. Hombar tu naung binegemuna, naung tinolopan dongan sahutanami. Ia goar ni ulaonta marsogot di parborhat ni beberemu on manang helamu on, goarna di adat Batak sarimatua. Boha pandapot ni raja i, parjolo ma tulang Sumbayak. Setuju ma disi? Setuju. Boha ia hulahula Saragi, setuju ma isi? Ya, jadi molo sian hami hulahula, setuju ma disi. Mauliate. Molo bona tulang Sinaga dohot bona ni ari Sinaga, ro do nasida, tulang rorobot nga sahat. Mauliate. Jadi ala naung satolop hita jala masiantusan, ia rangrang ni ulaon sarimatua i hupatorang ma tu dongan sahuta. Disangkapi rohanami sian hasuhuton, marsogot jam 7.30, mulaanta ma ulaon i di inganan on. Jala dipangido rohanami, ala naeng mulaanta ulaon sarimatua i, ala sama-sama halak Kristen do hita, ingkon parjolo ma nian dipangido rohanami dibuka parhaladoan ni huria na niihuthon ni amanta bishop on. Pinangido ma haradeon manang tanggapan sian parhalado ni huria taringot tu waktu na hupatorang hami. Pinasahat partingkian tu parhalado ni huria na niihuthon ni amang bishop on. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon. Bah, molo songon hami sian parhalado ni huria, na dia na denggan na dipatupa hamu, rade do hami mangurupi. Alai marpangidoan hami, molo tung pe boi hita hatop sian on, na denggan ma i amang. Na denggan ma i. Molo boi jam 2 ma hita tamulai ulaonta di gareja. Pahatop hamu ma ulaonta na dison. Asa boi prediksi sajom hita di gareja, jam 3 ma hita borhat tu huria. Molo mambuka tonga 8, rade do hami amang. Mauliate ma. Mompo do kan maksud ni muna kan? Iya, iya. Olo. Mauliate ma di amanta parhalado ni huria naung mangoloi pangidoannami. Jadi i ma dongan sahutanami, nunga rap manangihon hita haradeon ni parhalado ni hurianta jam 7.30, mulaanta ma ulaon on na nibuhaan ni parhalado ni huria. Jadi acara rumang nga disi. Dung dibuka parhalado ni huria, masa ma disi hata na mompo. Mompo ma natuatua on baenonta na niadopan ni hamu dongan sahuta nang dongan tubu, lumobi raja i, tulang Sumbayak dohot hulahula Saragi. Kebiasaanna di hami halak Toba, molo songon on mompo sada ama, tulang Sumbayak ma mangalehon ulos saput goarna manang ulos terakhir tu bapaknami on. On pe pinangido tanggapan sian hamu tulangnami, ala hita berbeda adat. Manang na setuju nasida, manang na hurang setuju, baen hamu tanggapan tulang asa pos rohanami. Sian hamu tulang Sumbayak ma ulos saput manang molo bahasa nasional ulos terakhir tu bapaknami on. Siap do nami. Mauliate tulang, mauliate. Jala rade ma raja i ate. Sumbayak mangalehon ulos terakhir tu bapaknami. Olo, olo. Rade do raja i. Siap. Jam 7.30 mulaanta. Boha pendapat ni raja i taringot tu waktu on? Alana jarak ni Medan dohot Deli Tua jauh. Rade do raja i. Marborngin ijon do. Ijon do nami nginap. Iya. Manginap. Oke, oke, mauliate. Mauliate. Ia, tau lah. Jadi rade do tulang Sumbayak ate. Mauliate. Sinulu ma hata on laho mangurupi rajanami hulahula marga Saragi. Molo masa na songon on, marujung ngolu sada ama. Ulos ni dainang, molo di Toba, molo songon on, ba idok sipata tujung, alai idok sipata sampe tua. Adong do pangantusion di hami hulahula Saragi. Anggo naung tiap-tiap halak naung marpahompu, naung sarimatua ma i. Jadi ulos sarimatua ma sipasahaton ni hulahulanami Saragi. Di tingki parmompoon i, pinangido tanggapan sian raja i. Ia, mauliate ma di hamu hasuhuton. Jadi molo sian hami hulahula, rade ma patupahon i, alai molo taringot tu partingkian, alana di Medan do hami, dang i, kebetulan molo pagi, tarsongon na padat do kendaraan, molo pe tarlambat saotik ba marboha baenon ma, dang i, unang gabe manarita hamu. Olo, i ma tong asa boi hita ma marsiantusan, dang i. Mauliate, sai dipatiur Tuhanta ma cuaca dohot tingki asa hatop boi ulahononta i. Jadi nunga sude hita dongan sahuta mambege haradeon ni tulang dohot hulahulanta. Molo bona tulang, bona ni ari, ala so sahat dope nasida, ba mandapoti ma nasida. Jadi tauduti ma ate dongan sahuta. Gabe rajanami. Ia dung sidung acara na mompo i, lehon hamu ma jo tingki di hami keluarga. Patupahon acara keluarga naung somal diulahon hami di pangarantoan di Medan. Leleng ni tingki hira-hira satonga jom. Ia dung sidung sian acara keluarga i, udutanta ma dongan sahuta, marhata huhuasi ma hami, laos patorangkon jujur ngolu ni damang naung sarimatua on. Dung sidung huhatahon hami hata huhuasi dohot jujur ngolu i, udutanta ma muse mandok hata ma dongan tubu Manurung, rap dohot punguan ni Manurung, ipasada ma i. Ia dung sidung sian dongan tubu Manurung, jouonnami ma manang jouonta ma tulang Sumbayak rap dohot rombonganna, mandok hata pasu gabe pasu horas tu hami hasuhuton. Dung sidung tulang Sumbayak pasahathon, ya, kalau bahasa nasionalnya kata sambutan lah. Dung sidung nasida diuduti hulahula Saragi. Ia dung sidung waktu sian hulahula Saragi, gorahononta ma haroro ni bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot dohot angka hulahula na marhahamaranggi, asa diuduti nasida ulaon i. Diprediksi hami tulang dohot hamu dongan sahuta. Ia hulahulanta on, ba rade do nasida tinggal dison jala hatop do boi ulahononta, marsipanganon ma hita nian ndang lobi ndang hurang sian jam 12. Molo tung adong dope hulahula na so masuk di tingki na marsipanganon i, ba nilehon pe tingki tu nasida asa dipasahat nasida acarana. Dung sidung na marsipanganon i, paloas hamu ma jo hami rajanami mangamangke tingki laho manjalo tumpak sian hami na mardongan tubu, hita na mardongan sahuta, lumobi boru nang angka ibebere. Dung sidung sian na manjalo tumpak i, lehonon ma acara tu sude nasa simatua ni boru. Dung sidung simatua ni boru i, sahat ma partingkian tu raja i dongan sahuta. Dung sidung sian dongan sahuta, molo tung adong angka punguan-punguan, pinasada ma i rap masuk nasida mengejar waktu, alana ingkon borhat do hita sian inganan on jam 2 tepat. Molo acara pasahathon tu huria, nga hira adong nangkin rencana di gareja ma acara ni nasida. Jadi molo dung sidung acara adat, mangampu hami, boanonta ma damang on tu gereja naung tinontuhon ni hasuhuton, disi ma dipatupa acara gereja. Jadi dung sidung acara gereja, rap ma hita pataruhon damang on tu inganan parpudi naung pinillit ni keluarga dia. Taman Firdaus Tanjung Morawa. Sedapat mungkin tu sude hita na naeng dohot, ba masiantusan ma hita, alai sian gareja ma berangkatna, titik berangkatna tu Taman Firdaus Tanjung Morawa. Di hamu hulahulanami Sumbayak dohot hulahula Saragi. Adong do adat hasomalan di hami marga Manurung. Molo borhat sada ama sarimatua, sai dipanangkok do tulang dohot hulahulana laho pasigophon, maniroi, huhut mamodai angka anakkonna. Ia adat Batak do ma i panangkok hulahula. Alai menghemat waktu hita, tulang dohot hamu raja ni hulahulanami, di haroromu i ma laos hupasahat hami adat na hugoari hami nangkin. Uli ma roha ni raja i manjalo i ate. Jadi hira-hira songon i ma rangrang ni ulaon na naeng patupaonta di parborhat ni damang Bishop Manurung on. Jadi gabe jala horas, horas ma tutu jala gabe. Nunga dipandar hamu tu hami dongan sahuta. Jadi nga jujur dibaen hamu songon na marsuan, sirsir songon na maname. Tanda do hamu tutu angka anak ni raja, pinompar ni raja. Jadi hami sian dongan sahuta, adong do tong situturannami. Gabe. Molo tung pe satolop hita. Na parjolo nangkiningan nga tarhipu-hipu hita di bagasan waktu, didok hamu jam 7. Di parmompoon nangkiningan i adong acara keluarga ninna hamuna. Jadi molo tung boi pangidoannami, tarpinangi hami marbinege tu hulahula i, i ma Saragi margana, ndang boi hami jam 7, ninna nasida. Alai molo sian hami songon panuturi sian dongan sahuta, boha sebelum ma ibaen acara keluarga songon na paimahon nasida. Antar songon i ma sada jo si boi tuturannami. Na paduahon, ndang songon marsipanganon hamu, marsipanganon hita ninna hamu, ninna hamu raja dongan tubunami, raja hasuhuton. Aha do boan ni natuatua on? I ma na paduahon. Na patoluhon, amang raja, di hamu hasuhutonnami, didokkon hamu nangkiningan tong jouonmuna mandokkon hata, manang na patortorhon do, i ma raja ni natuatua, simatua ni borumuna. Boha nga rade dibaen hamu disi ulos? I ma na patoluhon. Na paopathon, ndang tangkas nangkin dibaen hamu hasuhutonnami goar ni huria ni natuatua on. Tu dia do asa botoonnami marnol langka, molo tung pe tarlambat hami annon sian pudi mangihut. Baru na paihuthon muse, di hamu raja ni hasuhutonnami, nangkin do gora-gora di hita na mardongan tubu Manurung. Kebetulan ahu na mangkatai ahu Manurung. Jala STM on dominan Manurung. Jala pangidoannami nian, adong joujou sian STM songon hami pardongan sahuta on, la isi ma hami masuk. Songon menyingkat waktu. Jadi adong dope neng. I ma jo na boi, apa? Jadi i ma jo na boi tiruannami di hamu hasuhuton, botima. Jadi mauliate di hamu dongan sahutanami na pasigophon hami. Alai santabi jo, molo tung pe tong paniroan sian angka hulahula i, bontak na sahali mangalusi, na sahali paniroan on, ba tong pangido hamu tu angka hulahulanta, botima sian hami. Gabe jala horas. Jadi mauliate. Sian sude na huhatahon hami, rajanami tulang Sumbayak dohot hulahula Saragi. Adong na hurang dapot dipingkiri hamu, asa masipatorangan hita. Mauliate, gabe jala horas. Jadi songon pangidoannami nangkaning, dang i, asa unang gabe makan waktu, songon na nidok ni dongan sahuta nangkaning, molo boi do acara keluarga parjolo, dang i, baru masuk ma tu acara adat, sangat lebih tepat. Unang adong annon ndang ro, ndang sahat dope, hape keluarga nggak bersedia. Sayang waktu i, alana hita perlu menghemat waktu. Tagoar do ulaon on sarimatua. Tontu adong do boanna, dang i? Aha ma boanna? Jala molo dung dipaboa hamu boanna, boha do pardalanan ni parjambaron i? I ma sian hami hulahula. Mauliate, mauliate. Na hurangrangi hami nangkin teknis siparadaton i dope menyambung ma muse i tu sibuaton. Alai andorang so tusi, didok raja dongan sahuta, dianjurkan hulahula ala jarak ate. Medan tu inganan on, hurasa Medan Tebing on. Jadi molo Medan Tebing singkat, adong tol, so ndang adong. Didok nasida saran, boha tapatupa acara keluarga sebelum masuk tu roma-romana. Boha tanggapan ni hamu hasuhuton? Setuju do hamu? Jadi mauliate dongan sahuta, mauliate tulang, setuju do hami. Tapatupa ma i songon na paima haroro ni hulahula i ate. Alai tonggo dibuka parhalo ni huria da awalna. Taringot tu boan ni damang on. Rajanami raja bolon, na tarpatupa hami di adat sarimatua ni bapa on, na boi patupaonnami boan ni damang on, ba lombu sitiotio ma rajanami. Ia rumang ni parjambaron na naeng pasahatonnami manggarar adat ni natuatua on hasomalan di hami, ba tulangnami Sumbayak ma jambarna molo hata Batak na marhodong. Adong deba mandohon ondolan, adong upa suhut, hubaen hami ma goarna dison na marhodong. Ia jambar ni hulahulanami Saragi, osang ma rajanami na masa di hami. Jambar ni bona tulang Sinaga na marngingi parsiamun. Jambar ni bona ni ari somba na gok. Jambar ni angka hulahula na mangihut tusi sian na sombasomba ma patupaon. Jambar ni hamu dongan sahutanami, tulan bolon ma dohot sian panamboli na binagihon ni hasuhuton. Jambar ni simatua ni boru, boru, sian tanggalan rungkung ma dipangido rohanami. Tu sude nasa punguan-punguan dohot parhalo ni huria, jambar na gok ma patupaonnami. Jala molo tung adong dope angka punguan-punguan, sude do i satitel sian jambar na gok. Jala tulang rorobotnami Sipayung tong do sian sombasomba na masa di hami. I ma goar ni sibuaton lombu sitiotio, i ma ruma ni parjambaran na naeng pasahaton, tuturi ma hami dongan sahuta. Jadi mauliate ma tutu di panuturon naung diandalhon hami, tangkas dipaboa hamu nangkiningan. Jadi toho ma tutu anggo sibuaton nangkiningan i ma lombu sitio. Anggo soal parjambaron sarupa hita Toba do, Toba hita, hurasa ndang adong na lipe. Alai songon dia do partarbongi jambar on, boha do, di tingki dia do pasahaton ni hasuhuton i ondol tu angka hapeahanna. Tarsongon i ma jo sada sipatangkasonnami tu hamu, i ma raja ni hasuhuton Manurung. Mauliate, mauliate. Disangkapi rohanami, di ujung ni haroro ni hulahula i ma, manang di ujung ni tortor ni hulahula i, sahat ma jambar pasahatonnami. Jadi, di loloan na sarimatua, tangkas tutu, mulai jam 5 nangkining, rap marpungu ma hita dison, hita na marhahamaranggi, suang songon i nang hamu raja ni dongan sahutanami, tarlumobi ma antong di hamu horong ni hulahulanami dohot tulangnami, rajanami, tulang na burju. Ala naung singkop do sude dos ni tahinta na naeng siulahononta laho marsogot. Dison hami sian padua ni hasuhuton mandok mauliate godang do hami di hita saluhut na adong dison, suang songon i di hamu raja ni dongan sahuta, tarlumobi ma di hamu dohot tulangnami. Suang songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Ndang pola marganjang-ganjang hita molo mangkatai angka sisongon on. Molo hata pangampuon, holan hata mauliate do sipasahatonta tu angka luluan na torop, tarlumobi tu angka horong ni hulahula dohot angka raja ni dongan sahuta. Molo tung songon on pe rajanami na boi parjaloannami di hamu horong ni hulahulanami dohot raja sahuta, marboha bahenon ma hamu. Mauliate, gabe jala horas.